Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 20 tarík, 2 mac, 2025. Aijja yá agilam boi onorár muúntun kessú Rohingyar hóbor loiyóre. Hás gorí aijjar hóbor bicí hóraf óibo, onorá meérbani gorí fúniba buli aññí acá gorír. Arkanor mazé zeéndin Mog terrorist, Mog bagi asé, etará Arkanor mazé 17 wán town asé de híntun 14 wán townoré kobza goijjé, onorá añára fottí ezzone zane de hotá. Entú bútottu tinnán townolla tará bicí ocánti zahir gorédde dahá zar, zendilla niki Mongdo, Butidong, Ratidong. E tinnán townolla Mog terrorist, Mog bagi óite ar Mog pablik óite bicí ocánti zahir gorér, yíantu kessú dinor bútore iín onoráre hondilla ocánti zahir gorédde yían onoráre buzái diyum. Baade forotti zai hoiyúm de Bangladecór muhájir kemor mazé din bodin maáñdal ókkol ór, manúic ókkol mari féler. Baade yó Bangladecór kemor mazé telifón gorí sailé, hál haliyó sailé dekí de, añárar Rohingya juan fuain ókkol bicí toiyar ói zargói héndilla añárar Arkanor mazé jihadot zaibolla. Ar moloi ulama ókkolóre añára bicí sommanor sáte cúkuriya zanair. Onorá héndilla thaime thaime jihadotor dawot doódde híanolla. Yar age añára onoráre bicí gorí request goijjílam, onoráre jihadotor dawot dibolla, onorá no do ar dhoore no do, no di no faro bola, yehónor mazé bicí dedde, endilla kessú hóbor onorár muúntun hoiyúm. Age aññí cúru gorí félai Arkanor bútoror hálot. Arkanor mazé dekór thaime thaime añárar freedom fighter Arakan Rohingya Salvation Army ye Mog terrorist iínoré zaga lari lari marer. Héndilla giyói de 14 tarikóttu, 15 tarikóttu cúru gorí 20 tarik aiyé foijjonto Mehdi hoóde híanor mazé Mog terrorist loiyóre añárar freedom fighter ARSA loiyóre maramari óiye de héndilla onoráre giyói de háilla aññí zanaiyí. Baade yó Butidongor mazé yó héndilla ek ek zagar mazé tará fiçahát asé, Moge fiçahát asé. Tóile tará añárar freedom fighter ókkolóre kessú gorí no faredde maáni ki? Añárar freedom fighter e hotúnot hon zagat hondilla gorí maribó de yían Moge hoói no fare. Tóile yíanolla buli ehón Mogor zedún media ókkol asé, Mogor media ókkolóttu héndilla lekí aiyér ar biri bissáti hoói aiyér de, añára Arkanoré guñça kobza gorí faretté óiye, 17 wán townóttu añára 14 wán foijjonto town kobza gorí félaiyí. Baade yó añára Arkanor mazé cántir bafe táki no farir. Kessú Ruáingar bútottun hátiyar dóijje de dhaáis dóriya añára cántir sáte Arkanor mazé táki no farir. Mongdur mazé, Butidongor mazé, Ratidongor mazé, iínor mazé tará bicí hámela ókkol gorér añárar uore, tará Moge hoóite saádde. Tóile añárattún military re, Bormar hókumotóre Arkanottú dáfaite, Arkanottú dáfaiyóre añára Moge kobza goríte zedún duk no óiyo, añára muúmikká báfi saáidde, añárattú e tinnán town iín loiyóre, Mongdu, Butidong, Ratidong iín loiyóre, e musolmanor átiyar dóijje de dhaái ókkol iínoré dáfaite añárattú bólke aró bec duk óibo. Fura Arkan kobza goitté zedún duk no óiyo, híyattu aró bec duk óibo. Añárattú zodi ke musolman hátiyar dóijje de iínoré dáfa foredde óile. Acá gorídde onorá buzí faror. Tóile tará ki Moge añárar freedom fighter ókkolé dáfai faribó náki no faribó? Yián añára onorá báfi sai. Tóile añárar freedom fighter ókkolé héndilla muthé uggúar nam no loiyóm aziya aññí. ARSA loiyóre tará maramari ódde híyan sóiyi, kintu añárar oinno oinno tonzimor báiyaine ó héndilla Arkanor mazé zaibolla nal ódde, nal óiye dé héndilla añára ezzabit hóbor faiyí. Bangladecór muhájir kempottún ó héndilla bicí toiyar asé, ar héndilla Bormáttu yó toiyar óiye dé ek ek townottún, townor nam no hoiyúm. Tóile yiánolla buli tará Mog ókkol bicí ocántir mazé asé, añárar ARSA lla buli muthé. Tóile añárar ARSA r báiyainde yóntun ek mac foijjonto nizam mari accíl, baade abar maramari cúru goijjé, abar Mongdu marer, Butidongot marer, héndilla Ratidongot mazé yó marer. Tóile yián añára barbar hotá yián kiyólla tulí anír héen goillé báiyain, añárar kissú murubbi ókkole, báiyain ókkole hoóde, ARSA maredde híin VDP notúle, en hoór. Tóile VDP tulá noforibó báiyain, ehónor mazé social mediar mazé beggúne sai fare. Keén beggúne sai fare héen goillé, aññí ezzon Ruáingga, aññí Ruáinggar hóbor hoói héen goi oinno zatiye sai nofaribó de héndilla noó, fottí zatiye añár VDP gán sai faribó. Sém eddoilla, Moge zennín social mediar mazé aiyóre hotá hoór, VDP gorí tulér, iín añára onorá fottí eggúa báiyainde fottí ekzone añára sai fariyúm. Tóile añára fottí ezzone zai zaiyóre Facebookot faro, YouTubeot faro, Mogor media ókkol asé de híinottú sai, añárar freedom fighter ókkole taráre ki gorédde yían. Mongdur mazé, Butidongor mazé dúl uçár, kintu tará fiça hádde hasá añárar mozulumor uore zulúm gorá, genocide gorá, onniyai gorá, yían nohomar. Zendilla Butidongor uore saidor mazé kissú kissú farattún aijjó añárar Ruáingga ókkolore niyela diyat asé, beggín bilor mazé dán kuçat rasta hañsa hañsa gorí feler. Mogor tará fiça hár, tará gorédde ekkán tarár mani asé. Ítara larái goitté cúbida óibolla, tará añárar freedom fighter ókkolore cúndane lot faibolla bóli tará ki gorér? Fara ókkolottu manúic tulíyóre refugee banai feler, kemp banai, kempot golai feler. Kintu tarár bafonor mazé tará zodi ke manúic ókkol niyalaiyóre héndilla pablik ókkol niyalai bilor mazé gorí felailé, tará mari faribó cúbida bafe, tará héen tháijje. Kintu noó, berkúl búl bafa Mogorgún. Hítara zeto añárar femili ókkolore dorbador bilor mazé gorí feler, héto añárar freedom fighter Arakan Rohingya Salvation Armyttún maitte cúbida ór. Onorá noóile só. Zene Medi buli hoó zaga asé, iínor mazé añárar Ruáinggar femili ókkol nái, no raké. Beggún lamar zoli ainné. Ar kissú Bangladecór zudá yó, zaga híin háli híin Mogor hodún dudu bil. Dhoóñr dhoóñr zaga ítara math banaiyé híin. Héçe zai, ebe dúlor uore maijjé. Butidongor mazé héndilla. Ze farattú Ruáinggare sáf gorí tará tulí fele, fara híinor mazé añárar larái gorí ókkole hátiyar dóijje báiyainde maitte cúbida ói zagói. Acá gorídde onorá buzí faror añár hotáttun. Ar añárar freedom fighter Arakan Rohingya Salvation Armyttún VDPr sáñte hoóiya aá noforibó, añára hítara larái gorédde yían. Taráttu hoóa noforibó de, tará hon zagat larái gorédde yían, taráttu hodún moredde, hodún maredde híin, taráttu hoóa noforibó. Cúbida bafe yala Mogor dhoóñr dhoóñr media ókkolor dón hoór, hítarare héndilla Mog bagi ókkolore, Mog army ókkolore héndilla añárar Ruáingga hátiyar dóijje dhai ókkole, hétara hás gorí tinnúa dhair nam loi hísabe, añáttu tinnúa dhair nam loi hoóa forer. ARSA, RSO, ARA, tará tinnúa dhair nam lo, tará tiní dhaiye mili hoóde añárare maredde yíanolla buli añára Arkanor mazé cánti aní nofarir. Hétara saáilde bóle Arkanoré azad gorí baade zedún koum ókkol así, zedún añára zati así, iín beggún loi cánti bafe Arkan, cántir Arkan banabólla tará saáilde. Tóile tarár hotá loi buzá zaidde tará ehónor mazé cánti nofar, cánti dec banai nofarér. Kiyólla? Añárar Ruáinggar bútottu kissú maincé hátiyar dóijje de híanolla. Tará beci ocántir mazé yían. Onorá báiyain kúci ógoi. Añárattú uggúa dhái, añárar uggúa Ruáingga mujahéd boniyóre tará Mogore eddar Bormáre cántir gúm háram gorí di faijjé de yían añárálla e ekkán loiyóre beci beétor, beci baáduri mone goró. Mor Ruáingga zati ókkol, ze tará añárar hátiyar dóijje dhái ókkolor, mujahéd ókkolor hélaf hotá hoór bon goró. Tuáñrar hélaf hotá hoóar zoriya Mog Bormáye bol faibó, añárar freedom fighter ókkole muk dahái nofaribó. Noóile onorá só, añárar giyói de bosór 12 mace 25 tarikká Bangladecór kemor mazé zennúa tará añárar Ruáingga ettefak ói miting goijjíl, yían tolotí Mog Bormá endilla dhoror mazé, beci dhoror mazé tará. Étara beci dhorar. Tóile yián ekkán añára ettefak óire zodi ki eçé ham nogorí de óileyo, añárattú yián mazé beci kúci ówa foribó de, tará dhore de yián. Tóile yíayo zetór mazé añára ítarar marir beggúne tinúwaye mili marer buli hoór, añárar ARSAr báinde marok muçe. Maillé tará de tinúwaye marer buli hoór dhorar. Yiánor mazé tuáñra ek dhair, ek dhair, ek dhair hélaf hotá nohoibá. Cúdu ARSA marer de yiáno nohoibá. Oinno zubanot eri añárar zuban de tará no buzér, hétalla hoóidde. Tóile oinno zubanor mazé, Borma hotár mazé, Inglic hotár mazé, héndilla oinno oinno bácar mazé, onora añárar ARSA r báinde maredde mothé hotá yían no hoibá, añárar beggíne maredde. Añárattú tinnúa tonzim asé, ARSA, RSO, Islami Mahaz, ARA, sairgúa tonzimor mazé añárar hítara Mog ókkole tinnúar nam dóre. Hé tinnúar nam dóille yó añára tinúe maredde, añára hotá yían barbar tuli rakíyum. Acá gorídde onora hotá yíanoré buzí faijjó. Arkanor mazé zenní Mog terrorist, Mog bagi asé, iín beci ocántir mazé asé, añárar ARSA r báinde taráre cántir gúm zate no dór bóle. Dua goríba, decór baáre bútore zedún añár Ruáingga murubbi ókkol, maa boin baf báin asó, onora añárar mujahid ókkolla dua goríba. Toi aiyí ehón hoiyúm de Bangladec muhajir kemor hotá, Bangladecor muhajir kem zennán, es kemor mazé dine dine, dine dine yala maáñdal gorá abbar cúru óiye. Fottí ek din nái de manúic uggúa duwá no maredde, gura gura fuain uddá mari féler. Yala dóro mesal ororé uggúa baforé zodi ke maredde óile uggúa fua tó hámaka zaibó, fuaré mari féle. Giyói de hailla zenne maijjé hé bamba híbaré baforé mari félaiye, fuaré, zor fuaré mari félaiye, uggúa zor fua, 7-8 bosór ze zor fua. Ó báiyain, onora iínor mazé cúde añárar Ruáingga sáñt no, oinno zatíyo sáñt asé. Hétalla aziya añárar koumor hálot eddúr fissá aigiyé goi de. Noóile iyóntun añárar Ruáingga beggún ettefak óiye buli hoiyóre maramari, endilla kúnakuni gorá boóut homi accíl. Yá saidde abar óde óde yá toré bicí ói zaibou de héndilla zu dahá zar, kiyá tulá de yá bicí. Aijjó kessú kessú guruf bát ókkolor mazé rekód ókkol fúna za de, ARSA r bac failé uddá mari félo. Hénkor. Kiyé hoódde, ARSA r bac failé uddá mari félo. Kiyé hoódde, dhahañt ARA, WY bebecá goróya, nobisínar dhair, e bac failé uddá mari félo. Tóile añára zodi ke aijjó héndilla fetna gorát tákile mor Ruáingga báiyain, añárar cánti no óibo, añárar cánti óibo de hían rasta nái. Zendilla giyó de bosóror 12 macór 25 tarikká hotá hoil, añára giyó de hín giyói, giyó de héçe beggín hóraf dóro, RSO yó hóraf, ARSA yó hóraf, ARA yó hóraf, beggín hóraf. Añára ya muúmikká gom ói zaigói, ya goríyum de hín gom ham goríya na. Hotá zannán hoiyé, hotá yiánor uore aizagói báiyain. Ar añára ekzon ekzon kúni goragorí, ek báiyor ek bái maramari, thiañlla buli dóri loi zaiyóre 50,000, 20,000 thiañlla buli uggúa manúic mari félo, át hári félo, théng hári félo, iín kiyá gorí félai rona. Yá óile aiyé na, Moge dhoradde thaimor mazé añára ettefakor sáte kessú ham gorí fari né sai na báiyain. Onoráre ki hoilé buzíba de. Añára social mediar mazé hoódde hín bad do. Bangladecór muhajir kemor mazé añára ek ek thaimor mazé ek ek dhoilla hóbor fai de héçe. Dhoóñr dhoóñr wásar ókkol der yala. Dhoóñr dhoóñr engole ek kada wásaror mazé lak 2 lak manúic aiyé de héndilla uddá wásar ókkol der. Tóile wás fora de héçe ratiya añárar decór mazé wás fora de ratiya boyan goré, hádis Kuran foré. Héçe 4 gónta, 5 gónta hotá hoó de héçe, 1 gónta be Allar Rosulor hotá hoó de, ar 4 gónta furus sáb jihador babote hotá hoó de. Yiánolla buli añára beci kúci zahir gorír ar dilottú beci cúkuriya gorí gorí añárar alem ókkolore añára cúkuriya zanai. Añárar amam ókkolore, añára amam musolman Ruáingga iínoré, onorá jihador boyan diyóre, jihador laf gunári dahót de yíanor mazé añára beci kúci. Onorá muúmikká yó endilla jihador boyan ókkol do. Onorár kessú thaim jihador boyan diyalla buli añára dekí de héndilla házaro juan báiyain toiyar ói zargói. Añáre héndilla personal añár kessú báiyain de hoói aiccé, héndilla añára toiyar óiyum añáráre Tarawam báfe nam di nofarír, ARSA ma nam diyé héngori tuai mari félaibó. Tóile añáráre héndilla sóiyi rasta zodi ke sóiyi zaga failé añáráre hoiyó héngori añárar kessú báiyain de hoói aiccé de asé. Onoráre hoiyúm de báiyain. Onorá zar boittate toiyari táko, incáalla muúmikká endilla uggúa thaim aiyér. Onoráttu honó uggúa tonzimor mazé zaiyóre cámil óiyore ham gorá noforibó. Añárar alem ókkolore, añárar kessú murubbi ókkole hotá hoiyé, hotá iín aññí onorá nofúnaiyum, aññí nizor mukké be hoiyúm de. Ó báiyain, zetará alem ókkol, moloi sáb ókkol, dhoóñr dhoóñr ek zahánar moloi, Moloi fonná forá de héinla moloi, ar gura fuain forá de endilla moloi. Añárar héçe bout kisimor moloi ókkol asé. Iínoré ekkada añárar murubbi ókkolor request mozin onoráre ekkada añáttu hotá hoitó mone hoódde ki hoilé, onorá jihador boyan doóde dhoóñr dhoóñr mahfil goríyori, dhoóñr dhoóñr mahfil ókkol goríyori, waz sára di, zenín jihador boyan ókkol doór. Yiánottú aró ekkada rasta dahá zadde añárar murubbi ókkolé, yián bicí cúbida héen dahá zar. Keén? E Bangladecór kemor mazé dhoóñr dhoóñr modorosa ókkol asé, ekzohána. Iínor alem ókkol zetará onorá dabot doór jihadolla. Onorá ekkada hotá hoói nofaró, aññí neillúm, añár fuañti, añár modorosar fuain zedún asé, beggún niyelo. Hotá yían onorá hoói nofaró néki? Jihad toó de yían jiníc endilla, tuáñlla zendilla foroz, molla héndilla foroz. Islam dórmo manoiya zedún kolma foijjé, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah hoi foijjé, iín beggúnolla jihad toó de yían ek dhoilla foroz. Aijja gura buli, dhoóñr buli, bura buli, iín nái, maiyafuain toó de foroz. Jihad toó de yían maiyafuain toó de foroz. Tóile onorá buzó de, aññí lak lak házar házar manúic muúntu dola goríyori endilla waz sára diyattún aró, wazot boyan goráttun aró, añár modorosar mazé 2000 fuain asé de híin beggún añár hotá loi solé de. Añár modorosar mazé 5000 fuain asé de híin beggín añár hotá loi solé de. Agitó zaiyum héen goilé don, engorí oñl dahá foribó, mutiyó zaiyum héen goilé engilla gorí oñl dahá foribó. Óre náki no mor báiyain? Tóile añárar modorosar fuain ókkol, ekzahánar fuain ókkol beggíne hén ustador hotár baár kule agitó mutitó de no zade héndilla fuain añárar gín. Tóile añárar fuain zettór mazé añárar hotár baár kule no za, onorá thiañ hamaibólla ká soór. Fuaindóre ekzahánar Kuran cíkaiyóre, Islam din cíkaiyóre thiañ hamaibólla ká soór. Onorá saibá de ekkán. Añára ki boite añárar deccán azad gorí añárar decór mazé zaigói faijjúm. Tóile onoráttu bicí cúbida. Añárar tonzim ókkol zinnín asé, sairgúa, fañssúa, háñttuá, nouwá tonzim asé, iín ettefak uggúa ónottú aró onorá de ettefak óiya. Onorá añára Islam dórmor babote yó beggúnottú beci zano de hélla tuáñra mufti óiyo de, háfez sáb óiyo de, dhoóñr dhoóñr alem óiyo de. Tóile tuáñráre cíañ dito mone hoódde ela, añára uggúa gura manúic hísafe aññí añár murubbi ókkolor hotá, icára loiré onoráre kessú hotá hoóidde. Ó moloi sáb ókkol, añárar Ruáingar alem ókkol, onorá ze modorosar mazé mufti asó, dhoóñr dhoóñr muháddes asó, onoráttu yó jihad foroz óiye de nize baze onorá zano hísafe onorá boyan goródde, onorá boyan goráttun aró onorár modorosar mazé 5000, 7000, 2000 fuain ná de héndilla modorosa nái. Cót háñsa háñsi modorosa asé Bangladecór kemor mazé. Tóile ek modorosattu zodi ke matá di uiththé de héndilla fuain, 15 bosórottú 30 bosóror bútore héndilla, 25 bosóror héndilla bosór ze fuain, ek modorosat zodi ke tuáñra 2000, 2000 fuain niyalor héen goilé zodi ke 50cán mosjid asé héen goilé, 50cán ekzahána modorosa asé héen goilé, onorá 1 lak fuain onorá nize baze niyalai faribá. Eén óile iínor zimmadar lidar hone óibo ki Ataullah óibo? Añárar Abu Ammar sáb, Ataullah sáb, Háfez Ataullah sáb ki iínor zimmadar óibo? No. Ze modorosar, ze alem, ze muháddes, onorá nize baze zimma ói, nize baze fuain híin loi onorá toiyar ó. Onoráttu ar zonor icára loi hókum gorí gorí larái goittó zana foribó. Onoráttu zodi ke hítarar añárar freedom fighter ókkolor modot lager héen goilé, hétunor mazé tará modotor hát onorár uzu barái dibó. Zetún foijjonto nize baze tuáñra bol loiré gorí faro de asé, hétun foijjonto onorár goríbolla héndilla ezazot asé. Añárar murubbi ókkol icára loiré onoráre aññí e hotágan hoói sailam. Onorá héndilla mahfilot zaiyóre dabot diyattún aró jihadolla boyan goráttun aró nizor bútore asé de fuain híinoré banai modorosar mazé do thinnin, modorosar fuaindóre cíkka do, jihador babote boyan taráre do. Taráre di ek modorosattú zodi ke mote 2000, 2000 fuain niyalai héen goilé, 50cán modorosattún 1 lak fuain niyalé. Eén óile añárar Arkan azad óite ek maco no laibo. Mondhut, Butidong, Ratidong, ebbe 14wán no, 17wán town beggúnottún Mog Borma háñci háñci háñdi háñdi neli zaibói. Zodi ki añára héndilla 1 lak fuain, thinnin di juan fuain Arkanor mazé héndilla zubba findi, háfez fuain, moloi fuain ódin zubba findi, kuruta findi. Héndilla zodi ke neilló en hoilé, onorá alem ókkol ziín asé tará muúntu óiba, tuáñrár cágirit ókkolóre fisóttu diba, háñçi zailé tará no dhora, tottorai hafi no dáibo dé. Acá gorí de onorá añárár murubbi ókkolór information mozin onorár kessú hotá zanailam, yiánoré onorá mani zaiba buli añí acá gorír. Hás gorí mor Rohingya zati ókkol, mor murubbi ókkol, mor maa boin, baf báiyain, onoráre beca beci cúkuriya, hámic kom añár hóbor só ar fúno yiánolla buli, ar decór yadgiri goró de yiánolla. Añár hotáre eddúr mazé céc gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.